Orang sakha diperahani besaruni infano piaba. Kedegma bisiromino diperasarok sakni mantai marani tongmani man pantarok manlia. Orang sakha korok sara charjebri habubagra naikoljak ha hini sinijapano hani besarok mungsa manlia. Nok gerei nokonosi nukung sanangbai baksaba matongwai siwo. Obohai dofani borok birmano klai tongma jorabo. Tiprasarok no hani besarok no dofano fiyogna hini bobagra thamchani khorang riboi phaimani. Bigra nukungno chuba churinani. Jengjarok klaijak no logrinani obohai kok kesarmani. Bobagrani kok kesarmani bisingti no bobagrani sengkrak rok sal koroya kireng amserabo thangai. Jesek mansak mai nangke mai riwo. Mairong nangke mairong riwo, ri nangke ri riwo, nok tangke nok nangke nok tangi riwi tongo. Obohai no mangpli desa hai no hai kasai faika. Forti sabrum bai khobjak not betagani roksa bukuk nok ringai tongmani. Obohai birmani kok khnake no thangi soika ubagrani sengkrak rok tei palke thanjani mari phunugai thanjani phan phunugai nok khungsa tangi rilaika. Ini betah ni jalan